हाय फ्रेंड्स, दिस इज़ स्माइली एंड ये वीडियो है हमारा पुणे से पंचगनी जाने का. सो दिस संडे वी डिसाइडेड दैट विल गो टू पंचगनी. यू कैन सी द अमेजिंग व्यूज़ अराउंड. फिर रास्ते में रुककर हमने थोड़ा सा ब्रेकफास्ट किया. इट वाज आल्सो वेरी टेस्टी. You can also see our cute room. How cute this was. This was very comfortable. बहुत ही amazing stay था. And the views were also amazing. I'll also share the details if you want. Just comment down below. Next, I will show you some beautiful destinations. Guys, ये है पारसी पॉइंट and it was mesmerizing. Trust me. और यहाँ पर लोग बोलते हैं कि तारे ज़मी पर की शूटिंग भी हुई थी. You can see this is beautiful, breathtaking view. Now this is लिंगमाला waterfall. ये इसका short waterfall का वीडियो है. पार्ट 2 में आपको फुल वीडियो मिलेगा. Let me know if you want.